Penting tuléh. Nyang ilôn kan, keu leubeh nyoe kalau tuléh nyoe, ata lôn tuléh ilôn. Pakon lôn tuléh? Teuingat lôn that-that. Nyoe na sabab. Ilôn na pernah baca kitab Arab. Sejarah aneuk Jabir maté bandua neupeuudép Nabi. Kon neupeuudép Nabi, nyang peuudép Tuhan, doa Nabi. Doa Nabi peuudép aneuk Jabir ka maté bandua, udép keumbali. Nyan lam kitab Arab, pi panyang that. Panyang that huraian jih. Mulai phon geudeungoe lé Ibnu Mas'ud, keu Ibnu Mas'ud. Jabir. Nah, ban geudeungoe Nabi geujak meujamé bak nyan. Geuwoe laju rumoh geuh, jak tanyong, "Hai mai, peue na mudah tanyoe?" "Hana, Abu, nyang na mudah kan syair bacut aneuk kaméng keuneuk." "Oh, nyoe meunan gata urusan syair peumasak gata, ilôn urusan aneuk kaméng liak sie, teumon khauri Rasulullah." Ya, jadi nyan kitab Arab meurupa kan. Jadi ngon lheueh nyan, geujak beudôh Jabir, jak sie kaméng, aneuk kaméng. Cit nyan sagai nyang na syair, ka urusan mak. Aneuk kaméng geuh nyan. Rupari Jabir na dua boh aneuk geupeugah. Saboh ka jiseutôt-seutôt yah. Saboh han jeuet sajan mak. Jadi, watée Jabir jak sie kaméng, iseutôt di saboh aneuk keurayeuk bacut. Kalon lé aneuk nyan cara sie kaméng geupeuéh rot-rot takue. Watée woe aneuk nyan kan, meurumpok ngon adoe nyang teuleuek di sajan mak, tanyong lé adék, "Ayah, abang, pane woe?" "Hai, woe yah sie kaméng." "Ya kalon yah sie kaméng kiban lé, kujak keunoe peurunoe." Cok teuh adoe ipeuéh keu kaméng. Alèh pat iteumé tikin brôk ngon dapui rot-rot takue, putôh. Mang ka maté, pane na adat ureueng ka putôh takue udép. Jadi, teukalon adoe nyang sajan mak meudukon ka maté, ka panik mak hai geupike geucok geukoh takue aduen saboh teuk. Tukang koh takue adoe geukoh takue saboh teuk. Ka maté mandua. Até maté mandua geuthom, bèk meuthèe bak Jabir, bèk geuteupeue Jabir aneuk ka maté, han jadi khauri Rasulullah. Geucok aneuk nyan mandua geutak lam kama geuthom, geutôb ngon gèt. Até troh Rasulullah rumoh Jabir, peugah, neusabda Rasulullah, "Ya Jabir, lôn walaupun ka trok rumoh gata, hana jadi makan minum, meunyoe kon beusama ngon gata." Aneuk Jabir hana lé meulieng. Aneuk geuh hana meulieng, dukon na cen-cen inan. Adak hai cen-cen, adak wai tanyong ma aduen. Nyoe sidroe tali. Jadi geubeudôh Jabir, "Hai Rasulullah, ka trok rumoh hana jadi makan minum." Dak pasai istilah lôn nyoe pun mogok makan. Sidroe rayeuk trok rumoh geutanyoe kan mogok makan cukôp malèe teuh. Peue peurumoh tanyoe jimagun. Nyan ban. Hai, tu rayeuk trok hana makan minum. Bèk na teuk nyang teukheun paulée alam. Camat trok sigoe rumoh hana makan minum. Ha malèe teuh. Malèe teuh lah. Meugah meunyoe meugah peue laén lawét nyoe, beutôi bak judub nyan. Ha? Bak HP nyoe ka ikhtiar tu uma peue pulan na geujak camat rumoh hana jadi makan minum camat rumoh cukôp malèe teuh. Apalagi paulée alam. Geubeudôh Jabir geujak tanyong bak ma, "Hai mai, Rasulullah pun that ka trok rumoh tanyoe hana jadi makan minum, nyoe kan beusama aneuk teuh." Oh, oh aneuk miet teuh. Barôh peurumoh Jabir keu ibu geupéh-péh pa. "Alah, hai Abu, lôn teuja lôn thom, bèk meuthèe bak droeneuh. Aneuk teuh hai Abu ka maté bandua." "Pakon maté? Hai Abu, pakon maté?" "Saboh ka ikoh takue lé aduen nyoe, jih na ikalon droeneuh sie kaméng, ka ipeugah kaméng adoe. Saboh ka ikoh takue ilôn ka panik ku." Ibak lam kama bandua ka maté. Tageujak eu lé biet-biet nyoe. Tageubuka teulimot, bandua aneuk ka maté. Jadi watèe ka maté nyan, geubeudôh Jabir peugah-peugah geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, keubeutulan aneuk kamoe ka maté bandua." "Pakon maté?" Hai, tageuteupeue Nabi hai keumangat, tanyong cit, "Pakon maté?" "Saboh Rasulullah, ka isie lé aduen nyoe, jih na ikalon lôn, lôn sie kaméng, peugah adoe kaméng, saboh ka geukoh takue lima." Beudôh Rasulullah jak eu. Untuk udeh biet-biet ka maté. Watèe ka maté, neumeudoa Nabi. Beuneupeudeb keulai aneuk Jabir lé Allah. Udeb. Kiban udeb, geupeugah lam sejarah, lagèe ureueng jaga ban teungeut. Pih kan teungeut. Maté. Pih udeb keumbali mukjizat Nabi, Lagée ureuëng jaga batri. Kemudian beudôh makan bersama ngon Rasulullah. Nyan keu Nabi, ti makan beuna namiet. Dia ka hanjeuet toe namiet. Ka pruet-pruet bloh dan jih tinggai iku. Ngat buhok tu, buhok inan payah that iku aweuek lalu aneuk tu. Nyan lakée geutanyoe, tapi Rasulullah jih ban makan bersama. Dan kedua dalam kitab dong, meunyoe geutanyoe makan bersama ngon keluarga, berkat. Berkat. Nyang jih bék peugah nyoe bék buleuen bloh keubah, pruet bloh keubah keudroe bék toe-toe namiet. Meunyoe ka pajoh namiet ka ingat keuh, ka ima namiet pi keujantongan keuh, até wayah lagée woe rimueng. Ha, ban. Rasulullah nyan ban. Jadi, neupeugah peue lam seujarah nyan? Lam seujarah nyan bék tapike beureukan kon nyang sanggob peuudeb ureuëng maté, tok Nabi Isa. Padahai keu meunan, peue nyang sanggob nabi laén, sanggob nabi geutanyoe. Meunyoe Nabi Isa sanggob peuudeb ureuëng maté, nyang peuudeb Allah tu, doa bak Nabi Isa keuh. Nabi geutanyoe guna jih udeb. Nyoe nabi laén, oh, ahli pertempuran lagée Nabi Musa, nabi geutanyoe silap tiap cit. Ya, jadi bék tapeugah panyang seujarah nyan nabi-nabi laén, peue nyang sanggob nabi laén, sanggob nabi geutanyoe. Ngeneuk peugah nyan ban riwayat geupeuudeb aneuk Jabir. Jadi lôn peugah seujarah nyan lôn bak Abu Paya Pasi. Na pernah ceramah di. Ya, di Rakun bak dayah Abu Paya Pasi. Jadi saboh uroe hai sambil geujak bak murit ni, Teungku dari dayah kan. Ka tuh keunoe bak lôn. Dan kalau ma moto, 4 miliar moto. Tu berarti 4 miliar tu, 400 na peue, habéh buet boh manok 20. Berarti leubeh péng, leubeh boh moto na peue laén lom, le that lah. Nyang beureukat kan, "Wa may yattaqillaha," ayat Tuhan. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nyoe geutanyoe takwa keu Allah, geubri rezeki lé Allah hana teukira-kira. Geupeulapang nibak seumpet, geubri rezeki nibak hana teujaleuek, rata saboh teuma beulanja. Nah, ban. Jadi tu keu lôn piléh uma tu. Dan kala Abu Paya Pasi tu keunan lé lôn bi ié geutanyong, "Meunoe Abu?" "Ah, meunoe Teungku." Hana keu Abu keu lôn, Teungku. Ha? "Meunoe Teungku lam kawé. Nyoe trok lôn kon lôn jak tanyong bak droeneuh." Seujarah nyang neupeugah di pesantren lôn, dayah lôn uroe nyan, Rasulullah geupeuudeb aneuk Jabir. Nyan lam kitab teuh. Nyan ka teungkak lôn. Uma Abu, nyoe meunyoe masalah peukitab, nyoe ka tuwoe lôn Abu. Memang na Abu. Até pajan-pajan meurumpok tu lôn HP keulai. Nyoe hana meupat. Na, na, memang na, lôn baca kitab Arab, panyang seujarah. Bubik lagée nyang ka lôn peugah keunoe bak droeneuh. Jadi lôn pike di kitab teuh bah. Ya, ban lôn ingat teuh peue kitab. Lôn eu kitab-kitab nyang biasa lôn baca hana peue kitab nyan ka tuwoe. Sabab hana lôn tuléh. Watée lôn baca kitab nyan hana lôn tuléh peue kitab peue leumui. Man teuingat lôn di antara, rupari teuingat lôn di antara kitab nyang pernah lôn seubut-seubut di antara leupah na ureuëng gaul inong, kitab Tauhid Aqidatun Najin. Jadi meurumpok lam kitab Tauhid Aqidatun Najin, pi paneuk ka lagée lam kitab Arab. Geupeugah di antara mukjizat Nabi menghidupkan anak Jabir. Nyan lumboi lheueh 75, tu nyan na kitab nyan Tauhid nyan Aqidatun Najin Jawoe, kan? Geutuléh nan. Di antara mukjizat Nabi, menghidupkan anak Jabir yang telah mati. Yang satu dibunuh, disembelih oleh kakeknya, kakaknya abang. Yang satu disembelih oleh ibunya. Berarti na nyan, kon ata tapeuna-peuna, na lam kitab. Pi paneuk nyang na sagai lam kitab. Lam kitab peue Aqidatun Najin. Jadi ngon lheueh nyan keu ulôn kan, peue mantong masalah-masalah penting lôn catat. Uroe nyan phon ngon singoh laju ulôn peue na masalah lôn catat. Peue kitab, sejarah pula, kitab peue, lumboi padub. Nyoe teuk nyoe kan? Nyoe tan peugah keudroe na malam nyoe, lôn peugah lumboi kitab. Ka lôn catat. Jadi nyang lôn peugah meunoe. Itanyoe sineugét-neugét di tajak beuet, beuna peunotes keureutah walaupun keureutah-keureutah tuha, beuna pulpen walaupun pulpen tuha, tuléh. Sabab iéleumé lagée tan teula beuruwang, meunyoe han tatuléh, tuwoe teuh lagée kali keujadian bagi lôn. Nyoe trok inhat ka lôn peuet kitab Arab nyan baca nyan. Nyang ka peuet, nyang ka meurumpok lam kitab Jawoe. Peue? Kitab Aqidatun Najin bak seulah lumboi 75, nyang keuh di antara mukjizat Nabi menghidupkan anak Jabir yang telah mati. Satu dibunuh, disembelih oleh kakaknya, dan satu disembelih oleh ibunya. Ya.